umfana ukhona mina akho mina manje kuthiwa angimithi like kuzongisiza ngani lokho okay asikhonfirmini ukuthi mina ngikhulelwe sinomfana asikhonfirmini 7 months pregnant asiyazi angisho ukuthi ngikhulelwe angisho ukuthi angikhulelwe ubonakala ngiyabonakala kodwa bangaze babona ukuthi niwanda awukho 7 months oshiwo nokuthi ngiyagoba ngifile umfana mina anikwazanga nje baningangandiphathele lo umgosi nangona uphansi wandigqitha cause benikhenda offline. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. So kule video sizothetha ngolwandle Mseleku. Ulwandle ke ngunyana kaMacele umamkhulu katata Musa Mseleku esimaziyo ke bawunamakhosikazi i4. Now ulwandle ke simazi ebengathi uthulile ungumntana alright enconywa kodwa ke kule season ku season 7 sibona ngathi lukhona utshintsho kuye. Kuyavela uba ngunyana katata Musa Mseleku and ke kuthiwa iapile aliweli kude emthini. Ulwandle sana naye unesithembu sama girlfriends just like ubrother wakhe uMpumelelo. Na ulwandle ke kwakho uLady Londi khona uMamgobhozi ku Facebook kuthiwa nguLady Londi. uLady Londi ke uye wasivezela ba intombi kaLwandle ekuthiwa igama layo nguNokwanda ikhulelwe kwavela nobunenyanga ezisixhenxe okanye eziyi7 ekhulelwe. Ulwandle ke kunenye intombazana egama layo nguSohesenkosi. Sohesenkosi ke caba uyaposta sana nako Instagram bakhe bango Instagram nolwandle lo. So yena lo caba umithi uyagowa because indoda engulwandle ke phofu ayimoyanga. Ayike kwabhizi kwaphithizela kusenziwa no live ngoSohe nechomi zakhe but angendikwazi ubukela yonke. But ke uSohe ndamva nje eveza uba yena ucaba ulwandle wathetha naye ku DMs on Instagram. Ndaqonda ba uMpumelelo ndiyakhumbula emane sithi go live afake kunye nobrother wakhe uLwandle ngokuba besashuta izingane zesithembu. Hayike basefa amantombazana kuthiwe nankomnye athomnye nanku ndi-DM ndaqonda ba kwa uMpumelelo kaloku ababakhe wabafumana ku DMs on Instagram siyayazi. So ungenile ke kunolwandle semithisile sephinde ngokwanenye intombazana anayo abhizi yiyo. Shem ke lona kude kwafaka ku Facebook iposti zakhe awezifake kunye nolwandle esithi wazifumanela a true definition of a man ekhwele ezimotweni esithi ukuyatshisa for banendoda engenamoto esemotweni noba ke la Mercedes kaLwandle. Kuthiwa ngoku uhamba ngenyawo utshiswa ngamalanga sana ukubheka ekliniki uyohlukuhla njengoba emithi ulwandle ubhizi kunye noSohesenkosi. Yayiva ke ngoku so asiyazibiza uhambe ithini ke izingane zesithembu zizawudlala next month. So mhlawumbe izawuvela into kaLwandle because sifuna uyibona naye bakwenzeka ntoni kuye. Sayibona kaMpumelelo kaloku but nolwandle ngoku usezintweni sifuna ubona uba ithini into yakhe. Khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngento kaLwandle naye ngoku onesithembu sama girlfriend and kuthiwa unomntana who's on the way.